Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына ног экологон хъалон. Цӕугӕдӕттӕ ӕппӕты тынгдӕр чъизи кӕнынц куыстуӕттӕ. Хъалон дӕр уыдонӕй исдзысты. Сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ тагъддӕр сног кӕныныл сахаддзӕн ног фиддон. Уӕрӕсейы ӕрдзы уавӕрмӕ цӕстдарӕн комитеты сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, экологтӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмгуыст кӕной. Бӕстӕйы доны ӕвӕрӕнты федералон агентады разамонӕг та куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ хицауады финансон къӕпхӕн кӕсы куыстуӕтты ӕнӕсыгъдӕггонд хауӕццӕгтӕ цӕугӕдӕттӕм ныккалыны тыххӕй фиддонтӕ экологон хъалонӕй баивынмӕ. Уый хъуамӕ сразӕнгард кӕна промышленнон ӕмӕ коммуналон куыстуӕтты нырыккон сыгъдӕггӕнӕн технологитӕй пайда кӕнынмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ паддзахад дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, уыцы куысты фӕткмӕ рахизынмӕ чи сразӕнгард уа, уыдонӕн. Уыцы хӕрдзтӕн цы ӕфстау ӕхца райсынц, уыдоны проценттӕ фидынӕн сын паддзахад радих кӕндзӕн субсидитӕ. Ахӕм финансон ӕххуыс ныридӕгӕн райстой 40 организацийы. Иумӕйагӕй хӕццӕ кӕны фондз миллиард ӕмӕ 300 милуан соммӕ. Цы проекттӕ аразынц, уыдоны аргъ та ӕмткӕй райсгӕйӕ у 146 миллиарды ӕмӕ 200 милуан сомы.